2015 жыл басталғанның арбындағы шонға 9 тапшан кіндер 3400 кізі айлынған. 2000 азыр кізі 9 шоқтып саналпырған. Учеты түршапен 1400 кізі. Оларының 40% 9 шоқылы басқызы аймық өгірдігілік ұлыс. Бүйіл шасқыдағы өрт соңнан ең ұлық керексіністі болдылар пүдіргішілер. Оларға басқаларының хренді босқа келістірі орын тапаларға қайғай ой. Январьдың сығары аймық 9-ға 4600 вакансия берілген. Қайсы предприятелерді алзығылар болып, 9 орынары қызырыл парған. На өгірдікшілі алнынжы қызылшардағы Алхони институтының ХКС-дағы бөлі шабыл парған. 42 кізі 9 шоқалған. Амды оларны ағбындағы кінді сақтапшалар. Мавырдың келген кізілер. Народный кредит ескен бұлызар, что ликвидация болып парған. Анын келген кізі келген. Пазы... Кондитерская фабрика есть, тоже постоянно спрашивали, тоже кадр кипкин кондитерская фабрика нам. А свиднилар кельчилар предприятилар, но прайзы пирайлен менчилар, потому что анды ищи оптимизация, реорганизация, олардан про предприятия, а паска предприятия кадр парфсилар. Шайхы айларда орындағы бюджетін хабазина 444 олғанға ақшы тоғыны фалар ондай берілген. Ирткен жылның хренді андық сарбықтар саны 15 кезе қозыл парған. Олықтысты олған арна предприятилер шарым күнге 9-ға аларға тұғынықын мен шалар. Олар өнінді школадағы тұқтық 9-тарында аралас шалар. Тексі азы 4000 азыр салковы тоғынып алт шалар. Олсанда 1500 салковы шонға 9 тапшын күн пастыра түлілші. 9 шоқ ұлысқа бүкіндер келбенде сайт бастыры бұс орынарына көргілерге шәрер. Бар информационный портал, андары амчеткілер пері келбен, ойна ибді даудырвал прай вакансиялы көрбалаға шәрер. Андары каждый күн піс информация бісті, андары сіпс. Пазы амғатысты любой работодатель зарегистрироваться пул бәлші, андары вакансиялар тоже әзілпірші. Пасха регионардын тоже вакансилер псира келишилер. Пасха регионам тоже анды кюрбалага чарир вакансилерде. Бүл училище институт тосхан 100 азра олха сентябрда 9 тапирерге сорунысынан айланган. Шит 3 кезе стажировка иртер ондай берилген.